E^se^ken 1219 pin sou. Zaang ga'ndiev. Nzaangc jieqv, domh jaangv caux a'ngunc hmei nyei waac-beiv. 17 zaang da'yietv yiemc. Yie aengx duqv zipv Ziouv nyei waac gorngv, Baamh mienh aah! Meih oix zuqc gorngv waac-ormv yaac gorngv benx waac-beiv mbuox I^saa^laa^en nyei zeiv-fun. Da'faam yiemc. Oix zuqc mbuox ninh mbuo, Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv nor gorngv, Maaih norm domh jaangv hlo nyei. Ninh nyei ndaatv hlo haic, ndaatv beiv yaac ndaauv. Ndaatv biei yaac ndaauv. Biei za'gengh nzueic haic, zorpc ziex nyungc setv. Naaiv norm domh jaangv ndaix taux Le^mbaa^norn Mbong yaac nzopc diuh Si^ndaa Zongh ndiangx dueiv. Da'feix yiemc. Ninh yaac wuotv gu'nguaaic ningv nyei nquaah lunx ndutv ziouc ziouc ndaam mingh taux norm saeng-eix mienh nyei deic-bung ziouc an jienv norm maaiz maaic nyei mienh nyei zingh mbu'ndongx. Nqa'haav ninh zorqv deix wuov norm deic-bung nyei nyim zuangx jienv ndau longx nyei dorngx. Ninh zuangx jienv maaih wuom camv nyei dorngx, hnangv nzungh suiv Su'liem ndiangx. Nyim guqc nyaah hlo daaih benx diuh a'ngunc hmei aiv nyei mv baac louc luangh jangv nyei hmei nyei nquaah huin mingh domh jaangv wuov bung. Mv baac nzungh corc njiec ga'ndiev ndo nyei. Nyim ziouc benx a'ngunc hmei cuotv nquaah cuotv normh camv. Aengx maaih ganh norm domh jaangv hlo nyei, ndaix yaac hlo, hlo ndaatv, ndaatv biei yaac camv. Ih zanc naaiv zungh a'ngunc nyei nzungh caux nquaah yiem zuangx nyei dorngx huin mingh naaiv norm domh jaangv weic bun domh jaangv fuqv wuom. Naaiv zungh a'ngunc hmei zungv zuangx ndau-longx wuom camv nyei dorngx, weic bun haih cuotv nquaah ziangh biouv benx nzueic haic nyei a'ngunc hmei. Meih oix zuqc gorngv, Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv, Naaiv zungh a'ngunc hmei haih nzueic yaac hlo fai? Domh jaangv maiv zeiz oix baeng cuotv nzungh cun nzengc biouv bun hmei nyaux fai? Maiv zuqc longc domh qaqv fai mienh camv liemh nzungh baeng cuotv. Se gorngv suiv mingh zuangx ganh norm dorngx, hmei haih zueiz nzueic haih hlo nyei fai? Ninh yietc zuqc dong bung nyei nziaaux buonc hmei maiv zeiz oix nqaai nzengc fai? Ninh oix yiem ninh zuangx jienv nyei dorngx nqaai nzengc. Porv mengh waac-beiv. Yie aengx duqv zipv Ziouv nyei waac gorngv, Meih ih zanc oix zuqc mbuox wuov deix hnyouv ngaengc nyei zeiv-fun, Meih mbuo maiv hiuv duqv naaiv deix sic nyei eix leiz fai? Meih oix zuqc mbuox ninh mbuo, Mbaa^mbi^lon Mbaa^mbi^lon Hungh daaih taux Ye^lu^saa^lem Zingh zorqv ninh mbuo nyei hungh caux yietc zungv zoux hlo nyei mienh dorh mingh Mbaa^mbi^lon. Mbaa^mbi^lon nyei hungh daaih taux Ye^lu^saa^lem Zingh zorqv ninh mbuo nyei hungh caux yietc zungv zoux hlo nyei mienh dorh mingh Mbaa^mbi^lon. Ninh zorqv yietc dauh wuov deix maaih hungh douh nyei mienh caux ninh liepc ngaengc waac, yaac bun ninh houv jienv waac. Deic-bung nyei yietc zungv zoux hlo nyei mienh ninh yaac guaatv mingh nzengc. Weic bun wuov norm deic-bung mau aengx liepc maiv jiex, ziouc bun wuov deix liepc nyei ngaengc waac haih yiem duqv wuonv. Mv baac Yiutai nyei hungh mbienv hnyouv bun Mbaa^mbi^lon nyei hungh diex ziouc paaiv gong-mienh mingh lorz I^yipv nyei hungh diex, tov ninh bun maaz caux domh baeng-guanh caux camv nyei hungh diex hnamv daaih za'gengh haih zoux duqv cuotv nyei fai? Zoux naaiv nyungc sic nyei mienh haih biaux duqv ndutv nyei fai? Se gorngv ninh ngaengc jienv ninh liepc nyei ngaengc waac, ninh haih biaux duqv ndutv nyei fai? Ziouv Tin-Hungh gorngv, Yie ziangv jienv yie ganh nyei maengc gorngv, ninh oix zuqc yiem Mbaa^mbi lon daic se yiem liepc ninh zoux hungh wuov dauh hungh diex yiem nyei dorngx. Ninh mangc piex wuov dauh hungh caux wuov dauh hungh diex houv nyei waac, yaac ngaengc caux ninh liepc jiex nyei ngaengc waac. 17 yiemc. Faalo Hungh caux ninh nyei domh baeng-guanh caux mienh camv yaac maiv haih tengx Se^nde^ki^yaa mborqv jaax doix Mbaa^mbi^lon Mienh witv nie ndui aengx ceix laatc weih gormx weic daix mienh camv. 18 yiemc. Laaix ninh mangc piex houv nyei waac aengx ngaengc laengz nyei ngaengc waac yaac laaix ninh ganh houv jienv waac mv baac corc zoux naaiv deix yietc zungv sic ninh zungv maiv haih biaux ndutv, duqv ndutv. Ziouv Tin-Hungh gorngv, Weic naaiv yie ziangv jienv yie ganh nyei maengc gorngv, laaix ninh mangc piex ninh caux yie houv nyei waac, yaac ngaengc jienv caux yie liepc jiex nyei ngaengc waac. Yie zungv oix winh bun ninh. 20. Yie oix corng nqoi mungz zaaux jienv ninh. Ninh zungv zuqc yie nyei mungz hlopv jienv, yie ziouc dorh ninh mingh taux Mbaa^mbi^lon yaac Mbaa^mbi^lon yiem wuov siemv ninh nyei zuiz, laaix ninh mbienv hnyouv bun yie. 21. Yiem ninh nyei baeng-guanh gauh longx jiex nyei baeng oix zuqc nzuqc ndaauv daix, zuqc maengc, duqv maengc cuotv nzengc njiec nyei, nzengc njiec nyei mienh ziouc nzaanx mingh biei bung lungh ndiev. Meih mbuo ziouc hiuv duqv yie se Ziouv gorngv liuz naaiv deix waac. Nzaangc jieqv Ziouv laengz jiex ngaengc waac bun Ye^lu^saa^lem. 22 yiemc. Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv, Yie ganh oix zorqv hlang jiex, hlang nyei si^ndaa zongh ndiangx gu'nguaaic du'mueiz nyei nquaah lunx dorh mingh zuangx. Yie oix wuotv diuh duih mueiz ningv nyei nquaah lunx dorh mingh zuangx norm za'gengh hlang haic nyei mbong. 23. Yie oix zuangx yiem I^saa^laa^en gauh hlang jiex nyei mbong, ninh ziouc cuotv nquaah ziangh biouv benx diuh maaic mengh dauh nyei ndiangx. Nyungc-nyungc norqc oix daaih yiem wuov zungh ndiangx ga'ndiev. Aengx maaih nyungc-nyungc norqc oix yiem ninh nyei nquaah zoux lauz bingx laangh. Yiem lomc-huaang nyei domh diuh diuh ndiangx ziouc hiuv duqv yie, Ziouv, bun aiv nyei ndiangx haih hlang, bun hlang nyei ndiangx aiv. Yie bun ndiangx nyiemz nqaai mingh, bun nqaai nyei ndiangx nyiemz daaih. Yie, Ziouv, gorngv liuz yaac oix ei jienv zoux. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.